Di̱t ɛmɛ tɛkɛ gua̱a̱mɛ tɔn mi go̱o̱rä wä bia liŋ ti naath liɛ bɛ mä tɛkɛ ruac mi go̱o̱rä bä bä lat kɛ ciɛ näärä ni ciɛ nyääk. Ta̱a̱ kɛ message mi wëë kä näärä kä ni ciɛ nyääk. Ala ciɛ nyääk ti ca kopɛ ca nyɔk kɛ käm bärä kɛn today go̱o̱rä bä ruac kɛ kɛ. So tɛkɛ message mi tɔt mi go̱o̱rä wä bia liŋ ti nɛ diɛɛdɛ mɛ ba yɔn nhiam amäth. Tɛkɛ ti ba kuën wur kɛl mi a go̱o̱rä bä ruac kɛ ciötdɛ nɛ ba den. Tɛkɛ ti ba kuën jɛ kä go̱o̱rä jɛ ba tiɛm jɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɣöö ram ruac na kɛ jɛ mɔ ŋa. Cɛ yɛ ner yɛn diaal kä cɛ yɛ nyuɔ̱ɔ̱r mɔ yɛ ŋa kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱t. Tɛkɛ reason ɛn diɛt ɛmɛ mɛ kua play kɛ jɛ. So ba wä kɛ wä nhiam kɛ jɛ kä nyuɔ̱ɔ̱rɛ liɛŋnɛ jɛ. Tɛkɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱rä. Jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ mänä nɛy tin kɔn tin tɛr kä ko̱r ɛ kɛn. Mänä gaat tin kɔn ci li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n Kä South Sudan ti ca näk ɛ kumɛ jäl kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ kɛn in go̱o̱rɛ ɣöö ba lɔth bä ruac kɛ gaan manikiɛn in ca kɛ lɔ betray today. Bä ruac kɛ gaan manikiɛn in ca köpɛ lɔ tha̱a̱ny bär. Jɛn gua̱a̱th duŋ tiɛɛt ɛmɛ go̱o̱r bä pek thi̱n, bä pek kä Käth Lual kɛ go̱o̱r wä bä ruac kɛ Dɔbol Jɔɔ Tut. Bä pek kä Käth Lual cä inyuɔr kɛ mal yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci ben ɛ kä mamani, babani diaal, gan maar diaal, nyiee maar diaal, cä inyuɔr kɛ mal, nyuɔr kɛ mal kä Nuer TV. Go̱o̱rɛ wä bä ruac kɛ nhiam a kanɛ wä kä jɔw wä nanɛ bä ruac kɛ jɛ ce̱tkɛ min cia liŋ wä tɛm mi go̱o̱rɛ bä la̱r ciɛ nä deni ciɛ nya today tɛm bä la̱r kɛ. Tɛm bä la̱r ciɛ nya ɣän walɛ a kanɛ wä kä kä ciɛ nya tɛkɛ report ni tɛ bä kam kɔn kɛ nhiam. Ko ruac nanɛ bä wä la̱r yɔ kɛ jɔw bä wä ruac mi di̱i̱t. Report a bä la̱r kɔn kɛ nhiam. Ɛ fundraising dan nɛ cä cual ni kɛ kɔr jiök kä mɛ ci wä jɔw amani rɛ jiök kɛnɛ mɛ la dɛ jɛ ni ciaŋ mɛ cä wä ba raar ni wä kɔn banɛ tekɛ fundraising. Mi bi tuɔɔk irun rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ USA, dhɔr mi cɔal kɛ NE, Omaha, Nebraska, mi ca cɔl kuäär man lɔkä ni Nyɛbɛɛl Gatkuɔth kɛnɛ gua̱ndan ciɛ gatdan, ni ko̱r ba yek cuëël. Fundraising ɛmɔ cɔal kɛ jɛ kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn in cuc dhɔr mi cɔal kɛ Akobo Tiɛguɔl tin kɔn in te raar go̱r kɛ jɛ dee kä wä go̱r tɛni. A jɛn i̱ cia nɛn in tämɛ ni nhial cɛ dɛm thiaŋ. Ci nhial cɛ dɛm thiaŋ mal mi gɔaa lɔŋ nya ko̱r di̱t ci nɛr kɛ mal ɛ nɛŋ. Ci nhial mi di̱t cɛ dɛm thiaŋ ka raar kɛn pay daap diaal kɛ di̱t kɔn diaal. Lakin ci kɛn a go̱r a wä dee fundraising dee la̱t ko̱ jɛn dee kɛ dee gaat kɔn dee kä wä go̱r tɛni. Cäŋ ca kä bi luäŋ ɛn täämɛ bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi banɛ continue kɛ fundraising ni gua̱thni ti gööl, but ca tuɔɔk a gaat kɔn ti la kua̱r lɔ̱kä. Ca kɔn diaal kulɛ cɔl kɔn nuääri diaal gua̱thni diaal a kɔn te kɔn tin a wä mi ti kɛ $5, ti kɛ $2, ti kɛ $3. Fundraising ama ba happen run kɛ date 28 kä Omaha, Nebraska, dhɔr mi cɔal kɛ USA. So ba fundraising ama ba tuɔɔk thi̱n kä bi kɔn diaal a nɛn online. Wa ti thi̱n ɔ mi tɛkɛ mi go̱r wä bi gaan mɔɔri ciɛ mɔɔri bi kä support kɛ jɛ. Ŋot is ciö dir ŋä inbox gua̱a̱th ɛmɛ bä kä Nuer TV, dee wä ka̱m kä bä dee cop kä muktab dan. Ala wä dee ciö du dee puɔ wäth kä kɛ ce̱tkɛ mɛ canɛ kɔn lat kɛn i̱ dee te kä Australia. So jɛn mi nhiam anɔmɔ bä la̱r kɔn plus wä nhial mi di̱i̱t cɛ dɛm. Cɛ dɛm rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Akobo Tiɛguɔl. Nɛ kɔn cikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Ala ɣöö tämɛ nhial cɛ dɛm kä ɣɔw tɛkɛ cholera mi ci tuɔɔk. Ni cäŋ ɛ dan ɛ can ni liŋ ɣöö ca pi̱w ca kɛ lueŋ. Nɛ kɔn karɛ cui̱yä. La̱th ni jɛ rɛy pal kɔn yɛn mamani diaal. Wiaa piny kɛ pal ɣöö thiec ɛ Kuoth kɛ kɔc lɔaac kɛ jɛn. Bɛ gaat kɔn tin kɔn tin ca juɔc dɔɔr ɛ kumɛ Jinub Sudan. Tin cɛ juɔc thär jiɛn bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m ɛ ɣöö jɛn bɛ kɔn moc kɛ kuay. Tɛkɛ gaat ti ŋuan ni kɛn ti jɛ yiëëckiɛn ɛ tämɛ nyin tiɛɛni diaal tin te bam ni manikiɛn. Jɛ yiëëckiɛn kɛ cholera. Mi nuni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ kɛl mi ci ben kä kɔn duŋdɛ ɣöö ci kɔn bi ŋɛɛr kɔn community. Banɛ la̱th ni jɛ rɛy pal kɔn go̱o̱rɛ jɛ nɔmɔ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ŋän bä ben kä message ɛnan a bä ruac thi̱n ce̱tkɛ mëë cä ben kä yɛ thiaŋ kɛ duŋ dhɔaar mi cɔal kä Akobo kä ca Akobo ca kam nɛy ti cɔal kä Anyuak. Bä kulɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ciɛ Nyääk. Dit ɛnan mi lathɛ jɛ. Min tiɛmɛ jɛ go̱r ɣöö bä ruac kɛ gat näärä pa̱ny ni Dɔbol Jɔɔ Tut. Bä ruac kɛ gat näärä ni Dɔbol Jɔɔ Tut. Ji̱ ram mi gui̱i̱ŋä mɔ kä Akobo. Tiɛ guɔl amäni ram mi nan gui̱i̱ŋä kä Akobo wec Kiɛɛr. Akobo, duŋ South Sudan. Go̱r ɣöö bä ruac kɛ gat näärä ni Dɔbol Jɔɔ Tut. Kä bä ruac kɛ näärä ni Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱k Dia̱a̱ Nyaam. Kɛnɛ ti da̱r rɛw ti ti kɛ närikä. Näri ni Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ näri ni Dɔbol Jɔak kɛn da̱r rɛw bä ruac kɛ kɛ. Kä riet ti kɔn bä ruac kɛ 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 Gat Ga̱a̱c thilɛ cuɔ̱m mi göörä wä bä ka̱m Gat Ga̱a̱c lakin bä loc ni riet kɛ tëë cɛ lat thiaŋ tëë kɛ bidio dɛ kɛl mɛ cä ti̱e̱dä pal piny kɛ li̱eŋdɛ. An bä ruac thi̱n today. Bä ruac ala gat mi cɛ dap kä bä ruac ala ram mi ŋäc tëk Riɛk Ga̱a̱c. Bä ruac ala gat mi ci dap ji̱n Gat Ga̱a̱c ni Riɛk a ŋän nyaandɛ wä nyɛ ɣöth cut inɛ mɛ ruac kɛ ji̱ mɛ ala nyɛ nyi muɔɔrɛ ca man kuɛn kɛ ɣɔ̱k ro̱l ciɛ man nyaŋ. A jiɛn bi bä raar ɛn tämɛ la wä bɛ ruac kɛ ji̱. Nyaandɛ wä nyɛ ɣöth Tut Ya̱a̱ŋ Nyaŋ a ŋäc yi. Ɛn Tut Ya̱a̱ŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Ko̱o̱k Dia̱a̱ŋ ŋäc yi maar yɛn ɛn maar kɛ kɛ ro̱l ciɛ man nyaŋ. Ŋäc yi maar ɛn yal kɛ kɛn ro̱l ciɛ man nyaŋ. Tɛɛkɛ ti go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r ji̱ nä ran bä ruac kɛ ji̱ today. A kä bä ruac kɛ gat näärä ni Dɔbol Jɔɔ Tut a tuɔɔkɛ Dɔbol Jɔak. Ɛ Dɔbol Jɔak message nɛmɛ wëë kä ji̱ ɛ ŋäc nyaandɛ wä. Ŋäc nyaandɛ wä mi cia ruac kɛ 2 months ago. Cia ruac yɛn ɛ nyaandɛ wä kɛ kɔr päni da̱rɛ wä ti ci wä jɔw. Kä message ɛn lar ɛ ji̱ walɛ min kua̱ di̱t ɛmɛ kua̱ ɛ play kɛ jɛ ɛ duun luaal. Ro̱l ciɛ man nyaŋ mɛ yian kɛ jɛ la tɛɛkɛ wäth ti yian kɛn jɛ. Ni kä ga̱r tin di̱t ti te nhiam. Wäth ti gaŋ kɛ ni cieŋ ɛ kɛn ti ci li̱w kɛ ciöt ciɛ man nyaŋ today. Ti tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ dap duel muɔɔr ji̱n puɔ̱nyni ji̱n Dɔbol Jɔɔ Tut. Tëëkɛ wuni ti ca näk ɛ kumɛ min ci ben kä Akobo ɛn walɛ mi ci nyuur nhiamdɛ. Dhɔrun yɛn ciɛ man Jɔɔ Tut ɛ ciɛk ɛ ci ma ɣöö ciɛ man nyaŋ kɛ ba. Ti ca näk ɛ kumɛ min ci ben. Ti kuan nɛy tëë kɔn tëë kua näk kɛ 2013 kuakä päl tëëkɛ wut mi bum mi la gar muɔɔr waŋdu. Ala waŋ cueecdu. Waŋ cueecdu ala waŋdu waŋ cueecdu. A ci ma waŋ camdu mi ca nyɔk kɛ mi nakä kä burɛ biey cɛ ŋɛɛdan mi la gatdu ɛ lun. Bä kɛ tiɛm ji̱ today mi kua̱t inan kua̱c ɛ play kɛ jɛ cɛ ŋɛɛdan nɛ li̱w kɛ wur mi cal kɛ Lual ma bo̱o̱ Tut. Ro̱l ciɛ man nyaŋ dhɔr ciɛ man nyaŋ cuɛ da̱k. Cuɛ da̱k ni piny amäni ni ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Kɛ ɣöö Lual ciɛ ja̱th ɛ wut mi ca da̱k mi jɛ ba̱a̱ŋ ɛ wut mi ci dhɔr ciɛ lätdä kä. Ɛ wut duel muɔɔr kɛ kɛn yɛn gaat ciɛ man Jɔɔ Tut. Mëë ca Lual ca näk ɛ wut jäŋä cu dhɔran cuɛ tuɔl kɔn diaal cuanɛ wä bupä. Mëë kuɛlɛ ciɛ ba ŋa̱cni jɛ nɔnɔ ɣöö ci Lual i̱ cɛ li̱w. Lual ɛ wa näk kɛ näk mi jiäk kä Barkɛ Dhal nɛy tëë kɔn tëë cuɔ̱ŋkɛ. Tëë cua näk ca tetkiɛn yɛn kä jɔk kä ca wäŋkiɛn moc kɛ ŋa̱t kä ɛ Lual. Te Lual rɛydiɛn. Nɛy tëë kɔn tëë ca naŋ kɛ mal ɛn ɣöö ca kumɛ Jinubä Sudan ca lia̱a̱p nɛy tëë wä lia̱a̱k kɛ ŋa̱k kä Barkɛ Dhal. Ɛ Lual. Lual ma bo̱o̱ Tut ci kɔn lätdä kä ro̱l ciɛ nyääk. Min ci ji̱ lätdä kä ji̱n puɔ̱nyni ji̱n Dɔbol ɛmɔ min tekɛ ji̱ mama tämɛ ɛ ɣöö ci Lual ci li̱w. Cua Lual cua näk ɛ kum mi jäl kɛɛl kɛ riäk. Cua Lual cua näk ɛ kum mi jäl kɛɛl kɛ riäk cu kɔn diaal tɔ̱ bupä. Dhɔran kɛɛliw kɔn ciɛ man Jɔɔ Tut cuanɛ tɔ̱ bupä. Mëë ca Tut in di̱i̱t ca näk ro̱l ciɛ man nyaŋ kɛɛliw cu lia̱a̱ Lual pa̱a̱r kɛ lia̱a̱ car. Cu lia̱a̱ Lual cuɛ pa̱a̱r kɛ lia̱a̱ car ro̱l ciɛ man nyaŋ. Cuɛ la käth kɛl cu rɔɔdu gul kɛ jɛ ji̱n puɔ̱nyni ji̱n Dɔbol ɛ ji̱n wur köör ɛ ji̱n wäth. Cu rɔɔdu gul kɛ jɛ kɛ lia̱a̱ Lual. Kuɛlɛ ci bi na waŋdiɛn pal piny cuɛ la biɛl. Kɛ gaat ma bo̱o̱ Tut ti la gaat cieŋ mi cɔal kɛ nyɛ tɔ̱a̱ŋ puɔc kɛn da̱a̱r rɛw kɛ guɔ̱ɔ̱r. Cuɛ la biɛl. Cua biɛl cua nyɔk kɛ mi nakä jɛ kä ma Lual ɛ cɔ̱ɔ̱t dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Bor. Nɛy tëë kɔn tëë nakä kɛ suicide nɛy tëë ruɔl kɛ gua̱a̱k kɛɛl tëë biɛl tëë rɛydiɛn. Nakä jɛ kɛ kumɛ mi jäl kɛɛl kɛ riäk. Bä ruac ɛ ciɛk kɛ dhɔran kɔn ciɛ man Jɔɔ Tut ɛ ci ma gua̱a̱m mi nan kɛ kɔn. Ciɛ jɛn. Cua kɛ nä cua biɛl cua nyɔk kɛ mi nakä jɛ kun a rɔ li nyɔk kɛ päl piny cuɛ la dee nyɛ ɣɔn ma bo̱o̱r. Kɛ gaat ma bo̱o̱r Tut kɛ gaat nɔmɔ ji̱ nyɛ tɔ̱a̱ŋ kä ruaadɛ dhɔran kɔn ciɛ man Jɔɔ. Cua nä nä kɛ kumɛ mi jäl kɛɛl kɛ wut mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ mi kula gar guurun kä dämani ti̱ti̱ tin kɔn kualɛ kuɛn. Min ci nhɔk kä kumɛ Riɛk Ga̱a̱c Tut dee ci wä nyuur in nhiamdɛ leŋu. Mi thiee ji̱ ji̱n Dɔbol Jɔɔ Tut. Mi ci nhɔk kä kumɛ min ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ nä cikä pa̱r ruëëc. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ ku pa̱r ruëëc kä dɛŋ ɛ pay nä pan. Thut in di̱i̱t ɛ pay nä pan ɛ kula ram kɛl ɛ ci duɔth thok duël nyɛ tɔ̱a̱ŋ. Kä thok duël ciɛ man Jɔ̱ɔ̱ŋ kula wur in bum in ciek kɛ ji̱ min jäl kɛɛl kɛ ji̱. Dɔbol ruacɛ kɛ ji̱ ŋäc nyandɛ wä nyɛ ɣöth ko̱ ti̱ti̱ kɛ ti ba kɔn jakä ɣöö kɔn. Rɛy dhɔaaran kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ nuääri banɛ jɛ a nööŋ nɛ ciɛk ni ciëndan. Banɛ jɛ a nööŋ nɛ ciɛk ni dhɔaaran i̱ duëëlan ji̱ raan kɛ ɣöö mi ɣɔɔri ci ɣɔɔri dɛɛ. Ma näk kɔn a kɔn nuääri ca ram a näk kɛ näkdɛ. Kɔn diaal kɔn i̱ ti kɔn i̱ jäl kɛɛl today kä nyuur kɛɛl kä li̱w kɛɛl li̱w kɔn kɛɛl kɛ kui̱ nɛn a kɔn i̱ ca näk ni duëëlan. Mi cikɛ ku pa̱t ruëëc kä ŋa̱a̱ri ci dee nyɔ wan ciɛ pa̱t ruëëc dee ŋä bum. Mi ciɛ pa̱t ruëëc kɛ ɣöö dhɔr ciɛ man nyaŋ ɛnan. Wuni kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ca kɛ dap ciɛ man jɔ̱ɔ̱t tut. Wuni kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti la gɔ̱a̱r, wuni kɛ ti tɔ̱rɔ̱wni ca kɛ dap ciɛ man jɔ̱ɔ̱t tut kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn kɛ yɛn kua̱r. Ti ci ma kuäri kä kä ruaadɛ kɛ yɛn kua̱r yɛn ti thok duel ciɛ nyääl ti la kua̱r kɛ kɛ ciɛ man nyaŋ. Kä kɛn wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti tɛ̈r kɛ ko̱ri kɛn. Mëë cɛ tuɔɔk cɛ ŋɛ pan mi ci biɛl ku pa̱t ruëëc ci tut kɔ pa̱t ruëëc gua̱n jiäm. Ci kuäär ala kuäär ciɛ man nyaam kuäär ŋuɛ̈ni diaal. Kuäär käärä mëë ni Lual Mabuɔ̱r mi ciɛ ku pa̱t ruëëc kä gatdɛ mëë pay nä pan. Mëë pay nä pan kä Burɛ Biey. Dɔbuɔl. Mëë pay nä pan kä Burɛ Biey tuut in di̱i̱t ɛ pay nä pan kä Burɛ Biey kän ji̱n ɛn ɛ pa̱t. Ciɛ pa̱t ruëëc ci dɛŋ pa̱t ruëëc. Dɛŋ ɛ cu jiɛn ɛ ro̱l kɛny ɛ cuɛ duel gɔ̱rä cuɛ päl mëë ci gua̱n ni li̱w cɛ wee ci dhɔr gua̱a̱r cɛ tööl. Cɛ wee ci pan nɔmda cɛ cu cɛ pɛn jol. Cu dɛŋ jiɛn cuɛ jɛ wä cuɛ wä kä ji̱ kä Köpɛ. Wɛ kä Köpɛ kɔ ci duɔth kä ruaadɛ rɛy gɔal. Wɛ kä Köpɛ kɔ ji̱n ci duɔth kä ruaadu rɛy gɔal Dɔbuɔl. Cu dɛŋ cuɛ jiɛn ni kä kɛnyɛ duel gɔ̱rä kɛ ɣöö jiɛn bɛ wä te kɛɛl kɛ ji̱. Cu yɛn wä te kɛɛl cuɛ ji̱ dee wä yɛn kɛ ɣöö ci dhɔr cɛ thuɔ̱k. Cuɛ ji̱ dee wä yɛn. Ɛŋ wanɔ pay guru li̱w pay ɛnä. Ɛŋu mi ci kulɛ lɔ̱ŋ ɛ walɛ kä kumɛ rikä. Riek mi ci dɔŋ nä. Riek cɛ dɔŋ cɛ nä dhɔrun yɛn pua̱nykun yɛn kärɔɔdun bä ruac kɛ yɛ ciɛk. Puɔ̱ny wurɛ mi cɔal kɛ dɔŋ thɔt in lo̱k kɛ lia̱a̱dɛ nɛy diaal. Dɔŋ thɔt luaak in lo̱k kɛ lia̱a̱dɛ nɛy diaal ɛ Jinubin diaal. A pälä ɣöö yɛn Nuääri ɛ wut duel muɔɔr mi ciek kɛ Lual kɛ Biɛl kɛ Dɛŋ. Kä wuni duel muɔɔr. Kɛ gɔy te kiɛn di wiaa go̱r kä kumɛ Salva bia ku nyuur nhiamdɛ today. Ala ɣöö jɛn bia gaat nyɔk kɛ naŋ rɛy. Wiaa gaat rɛ̈ni tin diaal di kɔn tin ci gua̱nikiɛn bi wiaa kä nyɔk kɛ naŋ rɛy. Ɛ leŋ wä mi ci Riek ɛ lät kä yɛn mëëdan kɔn Riek la diaal tin kɔn tin la rɛ bä tha̱a̱ŋkiɛn bä loc. Kä history mi cä liɛŋ kä jɛn Riek ɛŋu mi cɛ lät kä yɛ yɛn ciɛ man nyaaŋ. Ɛ ciɛk dhɔrun, dhɔrun a kuäp päl ɛ dhɔr ko̱, dhɔr ko̱ kɛnɛ dhɔr kɛnɛ tuut. Kɛ ɣöö ko̱ kɛnɛ tuut nyääk ni kɛn kɛ kɛn ciɛn ciek. Ko̱ kɛnɛ tuut nyuäk ni kɛn kɛ kɛn ciɛn ciek. Ɛn tuut ɛn gua̱a̱m bɛ thi̱n bɛ ji̱ ko̱. Mëëdan ɛ ci gua̱n cɛ la duaŋ ca tuut lɔ dapɛ ko̱. Ɛŋu mi cɛ lät kä yɛ ni mëë cikɛ li̱w kɛ ŋa̱a̱r ɛ dho̱rkiɛn cɛ kɛ lɛl di cuɛ ŋu lɛl. Cɛ gaa Lual go̱r gua̱a̱r tekɛ thi̱n ciɛ cɛ dhɔr Biɛl cɛ go̱r. Cɛ dhɔr Dɛŋ nyɛ wa̱a̱ nɛ dan nɛ na̱kɛ cɛ kɛ go̱r ciɛ cɛ kɛ guil. Nyɛ ɣɔn ja jäl kɛ gaa Dɛŋ ti rɛɛni tɛkɛ mi cɛ la̱t Riek. Thilɛ mi cɛ la̱t mi ci kun nhɔn nhiamdɛ today ɛ bi ku nyuur. Nhiamdɛ la ɣöö laar jɛ ŋääk i̱ ŋa̱ ram kɛl. Mi guur Riek kɛ nyääk kɛ ɣöö na te ciɛ nyääk. Ɛŋu mi ci Riek ɛ lät kä yɛ? Mi ci Riek ɛ lät kä yɛ leŋu? Ɛŋu mi ci Riek ɛ lät kä yɛ? Cä ŋa̱ dan ɛ kap kɛ wur mi cɔal kɛ dɔŋ kä East Africa. Mëë naŋ kɛ jɛ kä ŋa̱t ɛ kä känɛ cop. Cua dɔŋ cua wänä. Cua dɔŋ cua wänä gɔ̱run. Wudun in dee yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r yɛn ciɛ man nyaaŋ. Wudun in dee yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ɛn tämɛ Riek cɛ dɔŋ. Ni ɛn tämɛ mi wee wä ben piny Riek gua̱n ɛn ɛn tɛth thi̱n kä kɔm ɛn ɛn tɛth thi̱n ɛ jɛ last kuäärädɛ. Bɛ ben piny bɛ nyuur. Mi kuɛ wä nyuur ɛŋa ben rɛ nyɔk ben nhial kä yɛmɔ. Ram ɛnan ɛ bi ku ben nhial ala ki̱i̱ yɛn bi yɛ kulɛ lep yɛn gaat tiɛni ŋa thilɛ jɛ. Ci di̱i̱t kun diaal cikɛ riap ni cieŋ ɛ dan ɛ ci li̱w kɛ li̱w yɛn ciɛ nyääk yɛn diaal baapdun kɛɛliw ɛŋa ŋotdɔ. Mi kuc ji̱ naŋ rɛy ji̱ ram mi ci mac duec kɛɛl kɛ gaat rɛ̈ni. Mi naŋ ji̱ rɛy bi ku nyuur a walɛ leŋu. Ciɛ yɛn i̱ ji̱ ɣöö leŋu ba wä ka̱m ji̱ Riek. Kä mëë kuŋä lɛ kaŋ ca ruac kɛ 2 months ago ci ŋä kaŋ di riet dee ci la̱r ŋä ci ŋä jiö di. Dɔbuɔl. A kɔp päl ɣöö nɛ ko̱ŋ ɣän cä jiön i̱ ji̱ ber kui̱ mëë bɛ nyieny ni kɛ naath. Lakin tëëkdu kä ɣöö nyuur kɛɛl kɛ gaat ciɛ man nyaŋ dee ca gua̱n inä ja̱a̱ŋ. Ciɛ kɛn dhɔr nɛn ca ji̱ kɛ thu ɛ ɣöö ti rɛydiɛn la̱r kɛ jɛ Dɔbuɔl jɔak luaak. Ɛ kɛl mi tɛth lɔc naath. Cakɛ lɔcda kä tɛth kɔn ciɛ muɔɔrikun tëë kɔn ɛ ca gaat ca kɛ näk kɛn. Tëë ca ciɛ manikiɛn ca kɛ näk. Min kuɔ wä go̱rɛ bi kä nyuɔrɛ bi rɔ kɔadɛ liŋ wä Dɔbuɔl. Ɣɔ̱ŋ ŋän mi la̱rä ji̱ jɛ nɛn. Mɛ la̱rä ji̱ mɛ ba raar kä social media, ci nɛn kä social media kä ɣöö ca rɔ jɔl kɛ ruac. Lakin ti̱ti̱ cikɛ ti ba tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣöö kɛn cikɛ ti bath. Mi ci com ni li̱th kɛ nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w ram mi cikɛ lɔ kuɛth li̱w bɛ da̱k kɛ nɛy ti te tekä. Mi cia rɔ lɔ käp kɛ ri̱w today cia lɔ nyuur kɛɛl kɛ jɛ i̱ kɛ yɛn ciɛ man nyaŋ i̱ ciɛ kɛ yɛn i̱ kɛ yɛn ji̱ gual ko̱ i̱ kɛ ko̱. Mi cia rɔ lɔ käp kɛ ri̱w today cia gaari pa̱r ruëëc kɔn nɛy tin kɔn ŋuɔ̱t kɛ mi tim nɛy gaari ci nɛy yɛ bi pa̱r ruëëc mi cia la̱t. An canɛ da̱k forever. Canɛ da̱k forever ciɛ ji̱n Dɔbuɔl guɔ yɛ gɔaa ŋäc nyandɛ wä mɛ ruac kɛ ji̱ mɛ. Ŋäcnɛ ni kuäärä gɔaa lɔ̱ŋ mi ci Lual ciɛ pa̱r ruëëc today, Lual Mabo̱o̱r mi ciɛ pa̱r ruëëc. Mi ci Biɛl Mabo̱o̱r pa̱r ruëëc. Mi ci wur mi cɔal kɛ Dɛn Lual Mabo̱o̱r pa̱r ruëëc. Mi ci Dɛn Nyawäl Mabo̱o̱r pa̱r ruëëc. Ɛ ci jiɛn dhɔran kɔn ciɛ man jɔɔt tut ci wä kɔɔr rikä. Mi jäl kɛɛl kɛ kumɛ mɛ näk nɛy ti̱ti̱. Gat naar kä naar an a lar jɛn i̱ gɔaa. Ni gan kɔn can da̱a̱ forever. Can da̱a̱ forever. Dɔ̱ buɔl can da̱a̱ forever. Ala dhɔran kɛɛliw cäŋɛ danɛ ci na cikɛ thuɔ̱ɔ̱ ca wä dɔ̱ buɔl a tekä. Kɛ ɣöö ji̱n wur pa̱ny. A wa ji̱n a tekä cäŋ an tämɛ ni diaal ma kun ni ja̱l dɔɔrä a wa kän cieŋ kän a tööl. A wa kän cieŋ kän a tööl. Lakin from today ci pa̱a̱r kɛ ram mi ci li̱w. Cä ŋot a tekä. Thilɛ mi dee guur riek. Riek thilɛ mi dee guur jɛ kɔr riek jɛ la kɛɛl kɛ nɛy di ci cieŋ thuu. Thilɛ mi dee guur riek. Thilɛ mi nɛɛnɛ mi dee guur riek ji̱ ram moc ŋäkɛ ŋa̱t kä mi ci bi nɔ rɛy. Thilɛ mi nɛɛnɛ mi dee guur riek. Riet ɛmɔ wëë kä ji̱ ji̱ lɔ bo̱o̱l jɔ̱ɔ̱t tut. Kɛ ɣöö ci ji̱ nɛn pan gua̱th ɛ thiec kɛ ji̱ thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Ga̱a̱y. Imäni ji̱ dee buɔl cɛ ruac kɛ ji̱ kä cur ŋä kɔn ka̱m. Ca ruac kɛ telephone kɔn ɛ ji̱ kä cur ŋä ka̱m. Dee buɔl. Cur ŋä ka̱m. Cur ŋä ka̱m. Pan ca wä jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö tëë diaal te kɔn dee gua̱l lat ɛ gaat ciɛ man nyaŋ ciɛ ŋäc dan ɛ bek kɛ ko̱r. Gol ka thuɔ̱k kä cur ŋä jiɔ ciɛ thuɔ̱k. Ani ji̱n ɛmɛ yɔt ŋä, ani ji̱n ɛmɛ wä telephone käp te dee radiɛn ka̱n i̱ yɔt telephone. Ruac ni ŋän kɛ telephone radiɛn cur ŋä cur i̱ kac wä kac. Lakin cɛ ku jɔɔc. Yɛn tin diaal i̱ cia nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w cia kɛ pia kɛ kuɛth li̱th cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth dee buɔl ɛ ɣöö ci nɛn kä waŋdä. Ci lɔcdä tɛth kuɛ la ɣöö ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö dhɔr ciɛ man jɔɔk tut. Ca ji̱ kɛ raar rɛy bɔwdɛ from today kɛ ɣöö wuni tëë kɔn tëë ci li̱w. Tëë ca näk ɛ wur jäŋä cikɛ wuni dee ma pa̱t wee yɛ gat mi cɔal i̱ gat ciɛ man jɔɔk mi ca cɔt kɛ lap dhɔr ciɛ man jɔɔk tut. Cikɛ wuni ti dee pa̱t wee mi cikɛ ku pa̱t wee kä gat tëë nakä ni kɛ 2013, 2016 mi cikɛ pa̱t wee ci dɛŋ ɛ pan dee pa̱t wee. Dɛŋ ɛ li̱w pan kä Burbiɛ ciɛ dee pa̱t wee dee buɔl ciɛ dee pa̱t wee. Ma jäl mɔn te ma ro̱l ciɛ man nyaŋ jäl kɛɛl ma kära ma la la ma jiɛc thuɔ̱k duëël yɛn. La jiɛc ram ma thuɔ̱k duëël yɛn dee buɔl. Mi ku jal in te mɛ rɛydiɛn kɛ ciɛ man nyaŋ diaal kɔn ɛ ji̱n ŋa. Kän bok kän kuäär mi cɔal kɛ kuäär kärä kuäär bok kän ɛmɛ jiɛn dhɔr ciɛ man jɔɔk tut. La gua̱a̱l kɛn jɛ a jɛn in ci ji̱ lo̱o̱c jɛ today ci lo̱o̱c ben kä jɛ jɛn kuäär ɛ tekɛ lual. Cu gatdä kɛ päl amäni duel gɔ̱rä mi wa nyäcä today yɛ duundu kɔ jɛn jɛn ci gua̱a̱l lɛn cɛ bi tekɛ rɔ. But ciɛ lɔ pa̱r wee. My dear brother, ji̱ lar ɛn ɛmɛ ti̱ti̱ cikɛ ti bi thuɔ̱k kä kɔn. Cikɛ ti bi thuɔ̱k kä kɔn. Cikɛ ti bi thuɔ̱k kä kɔn. Lakin ram mi ci rɔɔdɛ nyuɔ̱th naath kä jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱r ɛmɛni. A lar yɛn i̱ gɔaa. A ram mi ci rɔɔdɛ nyuɔ̱th naath nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w. Ram mi ci rɔɔdɛ nyuɔ̱th nɛy diaal tin kɔn i̱ cal kɛ ciɛ mani. Cɛ bi thuɔ̱k. Kä ti ri ba rɔɔdiɛn ciɛny. So lar ɛn ji̱ advice cä ma ɣöö ŋäth ɛ gɔaa. Ŋäth nyandɛ wä can da̱k. Kä ci da̱k kɛ da̱diɛn ciɛ man jɔɔk tut. A lar ji̱n i̱ gɔaa can da̱k. Mi ci wä kɔɔri kä today. Yɛ la wä jäli kɛɛl kɛ riek ɛ näk lual. Mëë näk biɛɛl. Kä näk dhol mi cal kɛ dɛn lual. Kɛ ɣöö kumɛ dɛ min jäl kɛ jɛ kɛɛl ɛ jɛn kumɛ mëë näk na. Mɛ dɔ̱ŋdiɛn. Dhɔr nan cɔal i̱ Köpɛ cɛ gaat ciɛ nyääk cɛ kɛ thuk kɛnɛ gaat ciɛ yɔl. Cɛ kɛ thuk kä mɛ thuk kɛn kɛ ko̱r in nhiam a ka̱n in i̱ dap kɔn nyandɛ wä ni mɛ tɛr kɛ ko̱r mi cɔal kɛ ko̱r bär. Mɛ tɛr kɛ ko̱r mi cɔal kɛ ko̱r bär. Nɛy tëë kɔn tëë cɛ thuk. Ti tekɛ diit ti kɔn tekɛ wur mi cɔal kɛ Jɔk Badɛŋ mi wä na kä history. Nɛy tëë kɔn tëë cɛ thuk kɛ ciɛ yɔl kɛnɛ nɛy ti cɔal kɛ ciɛ nyääk. Today cɛ bä tuɔɔk wä ciɛ bä thac ni yɛn ciɛ nyääk kä kɛn yɛn nɛy ti kɔn cia ka̱m bär. Köpɛ cia thop. Köpɛ cia thop. Cia Köpɛ thop. Ɛŋu mi bia kulɛ ŋuɔ̱t kɛ mi gaŋ yɛn ɛ kumɛ dun bɛ wäni. Kumɛ dun cupɛ wi̱ni ciɛ ji̱n dɔ buɔl wianikä. Ɛ wi̱ni bia cieŋ thi̱n Köpɛ cia thop kä tɔ̱n ɛn bär ti kuɔr cikɛ cop pan kä jiök kä Köpɛ. Kä jɛn ɛ tɛr kɛ wur jäŋä nɔmɔ Köpɛ a dhorkun diaal tin kɔn te yɛn thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia kä thop. Gua̱a̱m te yɛn kɛ buɔda thi̱n ɛ nɛy kɔ̱kiɛn mëëdan kä cia ji̱ kɛ dhiay ciɛ kɛn puɔ̱nydɛ Köpɛ te yɛn kɛ buɔda kɛ bär. Ala ɣöö dääk yɛn a kä rɛl yɛn a kɛ bär tämɛ kɛ li̱w dɛn gua̱th in gɔw diaal ba kä ka̱m bär. Bia wä ni yɛn gaat Köpɛ tɛ gua̱a̱m bia wä thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m bia wä thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m bia wä thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m bia wä thi̱n ca dee mɛy te gi̱i̱th ŋän cɛ lɔcdɛ put ɛ ŋi̱ny. Ɛ ɣöö dee wuni ti ci kɔn li̱w. Kuɛ yɛ mi naŋ kɛ rɛy ciek jɛn dɔ buɔl jiɔak kɛn wuni ti diaal ɛ ti. Tin kɔn in kuɛnɛ dhɔriɛn puɔ̱ny dhɔriɛn i̱ cɔal i̱ dhɔriɛn kɛn ciɛ man jɔɔk tut kärɔɔdiɛn. Ciɛ man jɔɔk tut kärɔɔdiɛn. Tëëkɛ wun te bäm buɔ̱m te ŋa̱ckɛ. Te ci li̱w kɛ kumɛ min jäl kɛɛl kɛ riɛk. Cikɛ li̱w kɛɛl kɛ kumɛ min jäl kɛɛl kɛ riɛk. Kuɛ mi go̱r näärä jɛ mi wɛ len rɔɔdɛ kɔɔri kä today. Cä thuɔɔk kɔɔru yio̱o̱ni ji̱ candak. Kä ci da̱k kɛ kɔkɔn diaal. A lar ji̱n i̱ gɔaa ci da̱k kɛ kɔkɔn diaal. Gua̱thni diaal kɔn a te nɛy thi̱n ci da̱k kɛ kɔkɔn diaal. Kɛ wee ci gaari ci kɛ lɔɔk kuɛ li̱th kuɛ rɔ käp yɛn ji̱ tekä. Kɔn kuay tin kɔn te gua̱thni ti gööl. A cäŋ ni kɔn gaat nyieth ban dhɔr ɛmɔ kɛ kɛ nɛ ci da̱k kɛ kɔ dɔ buɔl. Ci da̱k kɛ kɔ. Bä wä kä Uncle Gargai. Uncle Gargai bä riet da̱rɛ wä loc kä ji̱. Deri number one ɛ ɣöö ciɛ lar cäŋ ëëdan ɛn ɣöö nɛnɛ ci wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ciɛ lar. I̱ bɛ wä duɔl kɛ naath dɔn mi cɔal kɛ Dɛŋ Jɔk. Ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ci wur mi cɔal kɛ Wut Tɔŋ wee bɛ wä duɔl kɛ naath kä Dɛŋ Jɔk. I̱ cua ŋueen yɔɔdä kä bat ti ciöt ŋueen ca pär wee. Kä bidio dɛ mɛ thiaŋ. Cua ɛ yɔɔdä kä cä kɛ jiö mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö ba dhɔr ɛmɔ ba waŋä a cup thi̱n. Cɛ kɛ jiö mi wiaa wä cop a Dɛŋ Jɔk a danɛ bia cop a ba waŋ a ba wä waŋ a cuarɛ jɛ go̱r go̱r a go̱r a jɛ puɔ̱nydä. Ciɛ lar ɛ ɣöö ŋän mɛ ruacɛ kä Pajut i̱ ca lar ba duɔ̱ɔ̱r moc kɛ pek. Tɛɛdiɛn tämɛ. Ŋän mɛ bä kulɛ thiec kä ji̱. Cɛ jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö dhɔr däk ɛ ji̱n. An kɔr yɛ cɛ jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö dhɔr däk ɛ ji̱n. Kɛ ɣöö kä gua̱th diaal ɛ tɔ̱ɔ̱mɛ ca kɛ waŋ a lar ɛ ji̱n ɛ ɣöö kɛ ca waŋ. Gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ ca dup ro̱o̱ lɔɔkä kɛɛliw dup kɛ ji̱n. Tuɔ̱k inaath i̱ tekɛ ɣöö thilɛ human rights ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ UN ti ba refugees ba kɛ wä luäk kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Tiɛ Go̱o̱l. I̱ kɛ ɣöö kumɛ Tiɛ Go̱o̱l ciɛ kumɛ Bunyä kɛnɛ kumɛ South Sudan tekɛ mariɛn. Okay. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ UN la ka jäl kɛ ja̱liɛn. La ka jäl kɛ ja̱liɛn ci ka mat kɛ naath nɛy diaal kɔn ku te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A jɛn ɛnan ku kɛ pen ɣöö bikɛ wä loc kä köp ɛn täm. Kɛ ɣöö jiök kɛ yiɛk kɛn ɛ ɣöö ba mal mi ciek kɛ mal ɛ dan ɛ kɔn naath mat kɛɛl ba nyɔk kɛ ma tha̱a̱ny ɛ jɛn ba kulɛ loc rɛy wec kä köp mɔ. Mi kɛ nɛy dee moc yɛn a talimat ciek kɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ dee kɔ̱kiɛn kɔn ɛ cia moc kɛ talimat. Wee jɛ cikɛ dee lɛ ŋuɔ̱t kän kɛ wä kä köp. Ɔn kä ji̱n mi kuɔ ben kɛ näk naath ɛ ɣöö ji̱n bi naath bɛ threat kurɛ lɛ bä kuɔ naath ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Nhɔakɛ ni ji̱. Thil ram mi nhɔk ji̱ Uncle Riɛk Ga̱a̱y. Kä min lo̱kɛ ji̱ ca ji̱ lo̱kɛ ɣöö ji̱n tëëkɛ mi jiääk mi ci lät kä wei. Ɛn te ji̱n ci la̱t ni wal tɔ̱ te ci la̱t ni gua̱a̱k ɛ bäär ɛ dan. Thil ram mi wok thi̱n lakin tëë ci bä la̱t kɛ run ɛ thia̱k ti tin kɔn ti bip la̱t rɛy döör ɛmɛ te nɛy thi̱n ɛ ca kɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n ciɛ ji̱ ram mi te kɛɛl kɛ naath. Kɛ ɣöö ci cuth ni ɣöö bi ja̱l kɛɛl kɛ ram mi näk naath. Ɛŋu pen ji̱ ɣöö bi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ɔ? Ɛŋu mi ci la̱t kä Köpɛ ni mëëdan ɛ kuɔt tëë kuäärä? Mëë ca kɛ näk kɛn gaat Köpɛ diaal tin kɔn ca kun ɛ te dɔ̱ŋ thɔt luaak ni dhɔr guur tëë thi̱n. Ɛn dɔ̱ŋ thɔt mëë ca näk ci wä kä Salva ci ŋu lɛl. Tɛɛr yɛn mi ci lar ci wen ɛn ɛŋäni. Dee raa buar kiɛ dee raa puɔ̱i mi jiääk. Ɛ dhuaal mi ci wur mi cɔal kɛ Wut Tɔŋ Liee mi cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Wec Ko̱k. Ala wä derɛ la dhuaal kɛn ciɛ muɔɔri ci kä jiök wä jɛn kä gaat Köpɛ ti kɔ̱kiɛn in diaal la kɔn cuarɛ kɛ liŋ bia liŋ ni ŋäc na da̱a̱. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan politik kɛn in diaal la kɔn bä ɛ kumɛ. Tekɛ kui̱ Wec Ko̱k. Tëëkɛ nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ Wec Ko̱k ti tekɛ kɛ kui̱ thi̱n. Ɔn kä dhɔr mi cal kä Akobo West tɛr kɛ ji̱ kɛ li̱eŋ. Ti kɛ tɛr kɛ ji̱ Akobo West, ti kɛ tɛr kɛ ji̱ ma̱a̱y. Ti kɛ tɛr kɛ ji̱ ma̱a̱y. Min da̱k kɛn dhɔriɛn kä na̱k kɛn di̱tkiɛn ti kɛ tɛr kɛ kɛ. Ca ji̱ lɛl di ji̱ ma̱a̱y, ca ji̱ lɛl di nɛy ti cal kɛ Gabal. Ca ji̱ lɛl di Ciëndäk. Ɛn tɔt ciek kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhɔaar mi cal kɛ Pathai. Ca ji̱ lɛl di ji̱kiɛn kɛ nɛy tɔ̱. Nɛy tëë kɔn tëë näk kɛ ŋa̱t kä kɛn ti ca di̱tkiɛn ca kɛ näk kä ca dhɔrkiɛn ca i̱ waŋ ca ji̱ lɛl di kɛn. Näk kɛ ji̱n ɛŋu näk kɛ mɔ? Ca ji̱ lɛl di kɛn. Ɛŋu mi ca lɛl ji̱ kä ji̱n tɛɛr ni ɣöö bi dhɔr tekɛ mal wec lɔkä bɛ tɛɛ mal. Mëëdan ɛ bi kuäärä tekɛ riet mi ci lar ji̱n an kɔ̱ riäw. Tekɛ riet mi ci lar ci na jiök gaat kä ciɛ ma̱a̱ri ŋa̱ palä ŋäkä mëë wi̱i̱ kɛ mëë mi lat di mal. Kɔn nyuur nɛn ɛ kän kɔn nyuur kä Wuror. Kɔn nyuur ji̱n kä Wuror kɔn mi ci ji̱ Wuror ɛ lo̱n ɛ dan ɣöö nyuur ci dee wä rɛ ci dee wä gua̱a̱th jɛ wi̱i̱ thi̱n ni ɛ Köpɛ ci dee cop. Li̱p lön wä ca ji̱ dap kä Köpɛ ci dee wä thi̱n. Mi kän Ciëndak lar yiɛth bi nyuur dhɔr Ciëndak ɛ dan dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County ci dee cop kä Köpɛ. Curɛ jiɛn kä Köpɛ, curɛ wä kä Nyirol County, curɛ kulɛ wä kä Köpɛ. Riet tëë kɔn tëë la wi̱i̱ la lɔw la ji̱ wä na nɛmɛ jɛ last chance kä ŋä wec gua̱a̱r cuɔ̱ŋ kɛɛl kä. Jɛn kula lar i̱ ɣöö nɛnɛ ror nɛnɛ lor yɛn ni ŋä kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c yɛ Salva Kiir kɛ na kuur rɔɔdu na kä lo̱k kɛ ji̱. Ɛŋa nhɔk ji̱ mɔ? Thil ram mi nhɔk ji̱ an kɔr yɛ thil ram mi nhɔk ji̱. Mi kui̱ jɛ ɣöö ti buar ti buar mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni cäŋ ɛ ca dɔ̱ŋ cuanä ɛ wur mi jäl yɛn kɛɛl kä cuɛ kän thilɛ mi ci lar. Ni cäŋ ɛ cua dɔ̱ŋ cuanä ɛ wur mi jäl yɛn kɛɛl kä cuɛ kän thilɛ mi ci lar ti buar ɛlɔ̱ŋ. Ŋiɛ mi jäl rɛy kumɛ mi nan ciɛ ji̱ raan. Ciɛ ji̱ raan an kɔr yɛ. Ciɛ ji̱ raan. Ciɛ ji̱ raan amäni kar ku tëë lat i̱ pan i̱ tɛkɛ nyaatdä mi te duel gɔ̱rä kä tɛkɛ ŋueendä mi tënɛ a lar ji̱n i̱ gɔaa. Cikɛ ŋa̱r ŋa̱r amäni yɛn kar ku. Yɛn a guut dɔɔni cɔɔri. Cɔɔri jɛn ɛ näk wur mi cɔal kɛ jɛn ɛ näk car. Jɛn ɛ näk car jɛn kui̱ny ni nyinkun. Ɛ siathɛ dɛ mɛ bä car bä näk. Ni tëë kɔn tëë ba car bä näk kɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛn no̱o̱ŋ kɛ cɔɔri ɛ pathɔɔr jɛn ɛ no̱o̱ŋ kɛ. Go̱o̱r jɛn wä ba tëë te piny ba kɛ nyɔk kɛ mi kɔath kɛ duundun. Thilɛ ram mi nhɔk ji̱, ji̱ na̱a̱ŋ kɔr yio̱w thilɛ ram nhɔk ji̱. Kɛ ɣöö thil mi ci la̱t. Kä kumɛ ji̱ nɔ bɛ wi̱i̱ bɛ bi claim thi̱n today yɛ ci ko̱r ɛ ciɛ tɛr ciɛ tɛr kä ti̱i̱ kä jɛ la mëëdan ci tɛr kä jɛ la ben. Ɛŋu mi ci lät kä naath ni mëëdan ɛ kut tɛr ɛ ŋa̱t kä. Ɛŋu mi ci lät kä naath. Min ci ku lät kä naath ɛ leŋu. Ji̱n puɔ̱ny ni ji̱ na̱a̱ŋ kɔr yio̱w min ci lät kä naath ɛ leŋu. Tɛkɛ ram mi dee gaat gua̱n ni diaal ɛ kɔn dee kä näk nɛy di diaal ɛ kɔn ɛ kuɛn ɛ kɛn diaal ɛ gaat guur ɛ jɛn buɔ̱mdu. Di rɔɔd bɛ liak kɛ ŋa? Ji̱ ram mi ca nɛɛku ca kɛ näk ɛ kum mi jäl kɛɛl kɛ ji̱. Tɛkɛ ram mi thiec ciɛ tɛkɛ gaat kiɛn ɛ lo̱l ɛ lɔ guiy. Ti buar an ti kɛ buar ti buɔl buɔl ɛ di̱t ti ca luäŋ kɛ kap. Ci wi̱c naath bi muɔ̱t kɛ puɔl. Nɛɛku diaal ɛ kɔn bi blindfold today ti naŋ kä köpɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ wee kɛ nɛy ti ba rɔ dhil imɛ li̱w kɛ. Thil ram bi mɛc maar kɛ ji̱. Kɔn ciɛ mɔɔr diaal ciɛ ŋä nyan dɔ̱nyɛ weth ɛmɛ a lar ji̱ ni gɔaa nä raan. A cieŋ mi kumɛ nɔn bi rɔŋ ni thi̱n in ɛ Salva Kiir Mayardit cɛ dee mɔɔr nhiamdu. Kä mi woc lɔcdä kä ji̱ ni ɛn duɔ̱n duaŋ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ thuat ciɛ wur mi dee li̱w derɛ kään ca a ca kɔrɛ ca jɛ thiec. Leny a gaat ja̱a̱n ni diaal kɛ gɔ̱a̱r. Derɛ ji̱ Nɔbɛ Sudan lät kä mi di̱i̱t. Cua nööŋ cua wänä. Di̱t wee dee na ba maar kɛ ji̱. Ci bä maar ram mi mi̱i̱th kɛ ji̱ ram mi duaar ciɛ mi nɛɛnɛ kɛn tha̱a̱ŋ dhɔli ala gɔ̱a̱r kɛ ji̱ jäl kɛ ni kɔɔru. Kɛn duaar diaal tin kɔn ca pi̱w ca diɛn ca kulɛ ca ŋu. Cam jiɛc diaal ti kɔn ca ram mi mec luäŋ jäl kɛ kɛɛlɛ kɛ ji̱. Ni tin kɔn tin dee kulɛ naŋ tin dee kɛ naŋ nhiam a kɛn ca kɛ na. Ma ba ji̱ kulɛ ka̱m piny ɔ ɛn jɛn Salva. Bi lo̱c ni nyuɔ̱ɔ̱rä ni thar jiathdu mi nan tɛk kɛ thurdu mi a kɛ ŋä bä yi puɔth run. Thurdu thar jiathdu gua̱c cä idu mi ti thi̱n ca jäk kä ŋä bä yi puɔth run. Bi lo̱c ni can idu mi ti thi̱n ɛ ka̱n ini jakä ŋa̱t kä gavana dhuaar mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Kɛl ɛ lar ji̱n i̱ gɔaa köpɛ mi ci nyɔk kɛ thöpä. Cɛ dueerku diaal nyɔk kɛ mi rëëpɛ kɛ aŋkɔr yäk. Dueerku diaal ca kɛ rëëpɛ köpɛ mi ci nyɔk kɛ thöpä. Köpɛ mi ci ka̱m bärɔ. Ɔ yɛn ji̱ köpɛ diaal kä yɛn caap diaal yɛŋɛ nɛmɛ. Ruac yɛ danɛ lar kɛ ŋä wur bärɔ ciɛ kayɛ thuɔ̱k. Mɛ jiöŋä canɛ bɛ tekɛ 3 days thilɛ bärɔ ci liŋä ci cop kä köpɛ. Cikɛ cop puc ruac yɛ lar yɛ thiaŋ cikɛ cop kä köpɛ. Ca kä gɔ̱rä kɛ nɛy ti 100 cikɛ 100 kä 150. Cikɛ cop kä köpɛ kä nɛy tɔ̱tɔ̱ ci ruac yɛ lar yɛ thiaŋ. Ba gaat diaal ba kä ciöt rɛy kä ca ba mi diaal mi liŋ tekɛ yic kä köpɛ ka thi̱n nɛɛnɛ kɛ mäni mi naan cikɛ nɛn kä video diɛn mi a thi̱n. Tekɛ yic i̱ kua mal i̱ kua fi̱cɛ kɛn kɛ kumɛ ja̱a̱n kɛn kɛ gaat bär diaal kɔn kɛn. Pëël kɛ ni ca bam ni rɛy ko̱k kɛn ba kä cuɔ bä yiɛn. Mi wakä yiɛn ba raan a dua̱c kɛ ba ji̱n iluŋ ba yuɔr yiër bɛ lit. Ba wi̱c ɛ waŋ ko̱l ɛ tɔ̱c mi wä bɛc dee wä jiɛ ba jiɛ nön ɛ mac before kan ni nä. Mi wä mac jɛ nööŋ ba yop bä git. A jɛn a la̱t kɛ kɛn ɛn amɔ tho̱o̱diɛn mi wakä ci wä git kɛn buɔ̱m cieŋ kula ca bam ni te ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö dee köpɛ. Dee tɛɛr ɛ kɛn kä dee dho̱rkiɛn dee kä gaŋ. Bikɛ cu nyɔk kɛ mi jiɛc kɛɛl a ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba bär cu bä ka̱m dhɔr. Ɛn puɔ̱nydɛ gat nyan lɛw nɛn la kɔn jɔɔy ni lɛc kɛ. Gat nyan lɛw nɛn la kɔn jɔɔy ni lɛc kɛ ciɛ commissioner Akobo. Soon ba raan cɔl ɛ Riɛk Ga̱a̱y ba ka̱m piny soon. Mi wa wä ka̱m piny ɛ Riɛk Ga̱a̱y ba ka̱m piny diɛl kɛ nɛn gat nyan lɛw ri ri naan kä ram bi ben ciɛ gat kööbɛ mi bi rɛ nyɔɔth ben. Believe you me yɛn ɛ diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ. Kuɛ mɛ believe gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ. Bia liŋ ni gɔaa wä nɛmɛ bɛ tuɔɔk ciɛ gat köpɛ mi bi ben i̱ gat bärä. A jɛn i̱ ba nööŋ kä köpɛ ci köpɛ cɛ pɛn tetdɛ bär kɛ duɔ̱ɔ̱r Riɛk Ga̱a̱y. Ci duaar gaan diaal kɔn kualɛ bä naŋ rɛy Riɛk Ga̱a̱y tämɛ ci kɛn ɛ liŋ ca jɛ liŋ ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ ŋäth ɛ ɣöö mi la̱t kɛ ɛ politic kä plan mi ca gɔ̱a̱r rɛy bɔk ca dan. Ca kɔpɛ mi ci na thun i̱ wal ca bi nyɔk kɛ mi thöp kɛ jɛ. Bia kulɛ wäni kä. Yɛ lɔw kɔpɛ bia wäni. Ca kɔpɛ wee ca yɛ cu kuɔth kɛ ji̱ kɛn tämɛ. Ɛ riek. Ciɛ mɛ cɛ cop bä lar thiaŋ. Mi ca waŋ dhɔr nan cɔal kɛ Dɛŋ Jɔk kä ca dee go̱r kä la dee go̱r puɔ̱nydä. Ala ɣöö dho̱r diaal kɔn ci da̱r rɛy lɔkä däk ɛ jɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Riɛk Ga̱a̱y. Uncle Riɛk Ga̱a̱y. Yɛn ɛ your supporters. Tin kɔn kua i̱ support ɛ kɛn. Banɛ dɔŋ ni ko̱r a lar yɛn i̱ gɔaa ko̱r thil pɛ bɛ thuɔ̱k lakin kɔn banɛ dɔŋ ko̱r. Kɔn banɛ dɔŋ ko̱r. Ca Akobo West ca luny thiŋɛ ni jiath thilɛ thi̱n. Ca nyɔk kɛ luny ni kä zero. Dhɔrɛ ca lat ɛ ji̱kɛ. Bi ji̱kɛ tua̱r raar ɛn tɔ̱ni. Bi guɔ̱k kɛ li̱w ɛn tɔ̱ni. Gulɛ lat kɛ nyak. Ala ɣöö jɛn kuäär ni ji̱ mac kɛnɛ jɛ jɔk. So ti cikɛ kɛn kɔn bek kɛ ŋa̱ raar bakɛ wuni ciɛ nyääk da̱a̱r ɔ ti̱ti̱. Wur mi cɔal kɛ Dɔbuɔl Jɔɔ Tut. Mi kula kuɔr Bunama. Kuecä mi kuɔr yɛn a bi ji̱ Bunamni. Ba bi jiöni Dɔbuɔl ɣöö ca wur mi cɔal kɛ Lual Mabor ca nä. Ca Dɛŋ Lual ca nä. Ca Biɛl Mabor Tut ca nä. Ca wur mi cɔal kɛ Dɛŋ Nyawan Mabor ca kɛ nä. Dhɔran kɔn ciɛ man Jɔɔ Tut. Ɛ ciɛk a ci ma bap ciɛ man nyaŋ diaal. Dhɔran kɔn ciɛ man Jɔɔ Tut. Kula thok duel guur pa̱ny kɔ ji̱ la diɛl ɛmɔ ŋän ɛ ŋän nyɛ nyaal. Ɛ ji̱ la diɛl ɛmɔ. Ɛn tämɛ min jäli jäli tɔrɔw kärɔa du thilɛ jɔk du raar. Cikɛ thuɔ̱k kɛ ŋuni muɔɔr ɛmɔ buɔ̱m diaal tɛl luɔth kɛ yɛ kɛ jɛ yɛn ciɛ man Jɔɔ Tut ɛ jɛn gua̱a̱ la nak ɣɔ̱k ciɛ man ɣɔ̱k ciɛ Tut ya̱a̱ŋ thi̱n. Kuäär ciɛ Tut ya̱a̱ŋ ɛnan la kɛ ɣɔ̱k a nak kɛ thok Lual Mabor. Jɛn kuäär Bunam ɛ ciɛ man nyaŋ mi ci gat ciɛ man nyaŋ wee bä kɛ cäŋ jɛy nani ni. A cäŋ jɛy nani kä Dɛŋ Jɔk mi ci gat wee bɛ kɛ lɛ dee malɛ kɛ dɔ̱ma̱a̱. La kɔn la duɛŋ ri wi̱i̱ lua̱a̱ nɛr ni Lual mac. Ba ŋa̱c ci ŋa̱ ben walɛ kuäärun in gɔaa in ci yɛ rol kɛ kuän kɛnɛ ruac. Gat in jak ji̱ kööp bi kula raan imɛ ji̱n mi lɔ lɔt ji̱n Dɔbuɔl ji̱n mi duŋ ti̱i̱t ti̱i̱t nɛy nɛy kɔn ŋuɛ̈ni. Cua ji̱ ŋi̱i̱c yɛ Lual mi ci Lual waŋdɛ kum today ci dee lɔ wä kä kum i̱ Lual nä. Lɛ mi go̱o̱r canɛ da̱k. A lar ji̱n i̱ gɔaa gat naar kä naar raan canɛ da̱k a lar ji̱n i̱ kurä yɛn ɛ naar ɛn riɔ̱c cä yɛ kɛɛr ɛ buɔk nɛn ɛ tin kɔn ci li̱w. An ciɛ ŋän kä ruaadɛ ŋäth ɛ gɔaa Dɔbuɔl ŋäc nɛn i̱ kurä kɛ ŋa̱c jɛ thil gɔaa mi naŋ ji̱ thi̱n ɛ riɔ̱c ŋa̱rä ni ji̱ ŋa̱r ko̱ŋ ŋot i̱ ji̱n yaŋ. Cɛ dhɔr ciɛ man Jɔɔ Tut cɛ bɛ nyɔk kɛ mi kuɛ waŋdɛ bɛ mut today. Siasa mi nan a lat kɛ nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ni thukiɛn ni kä. Jɛn i̱ bek kɛ ŋäraar nɔmɔ. Jɛn i̱ bek ŋäraar thilɛ mi dadiɛn. Battery 20%. Connected to 1RCCCP6B70VSAAB. Yɛn ciɛ maar diaal tɔ̱ ti gui̱i̱t tɔ̱. Cieŋ ɛmɛ cieŋ mi tekɛ naath, tekɛ wun ti buɔ̱m buɔ̱m kä tekɛ nɛy ti gua̱a̱r kä jɛn ɛ dhɔr kua̱ri. Dhɔr ɛmɛ te yɛn tin yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ciɛ Nyääk. Thuk duëëlun yɛn Ciɛ Nyääk, especially Ciɛ Närä ni Ciɛ Man Nyaŋ. Ŋäc ji̱ kɛ duec ma̱a̱c. Ŋa̱c kɛ gua̱a̱r ɛ kɛn. Kɛ kɛn kɛ kua̱r. Cikɛ yɛn ɛ dee yɛn la ti cak cak. Cɛ dee jɔɔc today yɛn guɔ̱n dhɔr mi cɔal kɛ Köpɛ. Bia tekɛ ti thi̱n ɛ wee jɛn ɛ ba luɔ̱c bär. Bär tëë ca yɛ thuk kɛn. Liɛŋɛ jɛ kä history Akobo. Ciɛ duŋ Jɔŋlei. Laarɛ wutdun. Ɛ ɣöö ba Jɔŋlei cɔl i̱ Jɔŋlei. Cakɛ wutdun mi daap yɛn. Kɛ yɛn i̱ dee rɔ nɔ̱a̱n kɛ ti jiɛ. Ciɛ rɔ dee thiee kɛ mi jiääk. Ɛ cäŋ ci buɔth yɛ tiam i̱di. Cäŋ ci buɔth cɛ yɛ tiam i̱di. Dee buɔl ganar. Wuni te kɔn ci li̱w ciɛ nan ci wuni te cikɛ dee kuɛth ji̱n piny. Cikɛ dee mɛ kuɛth ji̱n piny. Liɛl lual kɛnɛ biɛɛl. Mäni mi cɛ rɔ kɛn tɛmɛ kɔn nyir ti ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bɛcɛ kä nɛy. Kä kɛ kɔn nyi nyiet. Liɛl lual kɛnɛ biɛɛl. Ciɛ ji̱n mi dee rɔ wä guɔ̱ŋ nyam ram mi jäl kɛɛl kɛ nɛy tiɛ nak kɛ kɛ. La guɛy i̱ jiök ɣöö mi tekɛ thi̱n ɛ nɛy tiɛ kɔn tiɛ nak kɛ lual ɛ kɛn di̱t kɛ nɔ. Dee na rɔw man malä. Ɛ ca mi näk kɛ ca ŋa̱c bɛ buɔl ganar. Dee na rɔw man malä. Ɛ ca mi näk buɔ̱m buɔ̱m ciɛndan ɛ ca ŋa̱c. Ci rɔ dee just, ci rɔ dee man malä. Mi jiääk mi ŋuɔ̱n a kɛ mi li̱w kɛ thi̱n. Ci dee wä malä mi jiääk mi li̱w na thi̱n dɔ buɔl. Ciɛ ji̱n mi dee kɔn wä kɛ nhiam. Di te raar kɛɛl kɛ Ciɛ Man Nyaŋ dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ ca na thuk. Ci lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä ca lo̱k kɛ lo̱k mi dee ŋäcni ɛ cɛ ri kɛ riet ɛ lar ɛ ji̱ mi na. Wee ci da̱k kɛ naath. Ci da̱k kɛ naath. From today ci da̱k kɛ naath. A lar ji̱ ni gɔaa. Thank you so much nɛy diaal kɔn ciaŋ a guiy. A Kuoth mal a te kɛɛl kɛ yɛ. Bɛ a but kɛ mal. Ce̱tkɛ mɛ cɛ to̱o̱n ɛ riɛtdä. Te kɔn kɛ fundraising ba lat kä ŋa̱t kä run. Ba lat dhɔr mi cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Ba lat kɛ kui̱ gan kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ti ɛ go̱o̱l ti li̱w. Kɛ nhial go̱rkɛ te dan thi̱n. Bä rɔɔdä ga̱r raar a Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Bye for now.